Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bini'matihi tatimmus shalihat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Para santri rahimahumullah, alhamdulillah pada pagi hari ini kita bisa melanjutkan daurah ilmiah terkait kitab Mulakhas Mabahits fi Ulumul Quran, yang mana insyaallah kita akan lanjutkan kembali pembahasan terkait hal ini. Jadi langsung saja, insyaallah kita akan mulai terkait pembahasan baru. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها بعده إلا هالك. نعوذ بالله أن نكون من الهالكين. اللهم كما آمنا به ولم نره فلا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله. اللهم ارزقنا في الدنيا طاعته ومحبته، وارزقنا في الآخرة شفاعته ومرافقته في الفردوس الأعلى من الجنة. اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين. أما بعد، فحياكم الله وبياكم وبتحية الإسلام وحييكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. وما زال الحديث موصولا مع مختصر في مباحث في علوم القرآن. وصلنا بفضل الله جل وعلا إلى الأحرف السبعة، فإن الله تبارك وتعالى من رحمته وتيسيره ولطفه وتسهيله على هذه الأمة أن أنزل القرآن على 7 أحرف، كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن هذا القرآن أنزل على 7 أحرف فقرأوا ما تيسر منه. إن هذا القرآن أنزل على 7 أحرف فقرأوا ما تيسر منه. وهذا موافق لقوله تعالى: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. وقد اختلف أهل العلم في المراد بالأحرف السبعة، وسبب اختلافهم أن الحرف يطلق في اللغة على عدة معان، منها الجانب والجهة، والحرف بمعنى القراءة، والحرف الهجائي وما أشبه. فلأن هذه الكلمة تطلق في اللغة على عدة معان، كما أن النبي عليه الصلاة والسلام لم يوضح المراد منها، لم يوضح عليه الصلاة والسلام صراحة المراد بكلمة الحرف أو بكلمة حرف. إن هذا القرآن أنزل على 7 أحرف. لم يفسر النبي عليه الصلاة والسلام ولم يوضح معنى الحرف، فلذلك اختلف أهل العلم في المراد بالأحرف السبعة على أقوال أوصلها بعضهم إلى 40 قولا، كما ذكر ذلك السيوطي في الإتقان رحمه الله. وهذه الأقوال تعود إلى 4، تعود في جملتها إلى 4. الراجح في المراد بالأحرف السبعة أنها، ركز معي لأن هذا غير موجود في الملخص الذي بين يديك، المراد بالأحرف السبعة أنها الأوجه التي يقع بها التغاير والاختلاف في الكلمات القرآنية. الراجح في المراد بالأحرف السبعة أنها الوجوه التي يقع بها التغاير والاختلاف في الكلمات القرآنية في 7 لغات من لغات العرب.
المراد بالأحرف السبعة أنها الوجوه التي يقع بها التغاير والاختلاف في الكلمات القرآنية في 7 لغات من لغات العرب. نعم. Selanjutnya, setelah Syekh membuka majelis ini dengan hamdalah, kemudian selawat kepada Nabi-Nya, dan juga berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita termasuk orang saat bersama Nabi-Nya Muhammad SAW kelak di hari kiamat mendapatkan syafaat yang dikumpulkan bersama beliau. Kemudian pembahasan baru yang akan kita pelajari pada pagi hari ini dimulai dari pembahasan terkait huruf al-ahruf as-sab'ah, yaitu huruf-huruf yang 7. Maksudnya apa? Yaitu Al-Quran diturunkan dengan 7 huruf. Di antara rahmat Allah Subhanahu wa taala kepada para hambanya, Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quran dengan 7 huruf untuk memudahkan kaum muslimin dalam membaca Al-Quran. Laqad yassarna al-Qur'ana lidzikri fahal min mudzakir. Allah Subhanahu wa taala telah memudahkan Al-Quran. Adakah yang mau mengambil pelajaran? Di antara kemudahan yang Allah berikan terhadap kita yang berkaitan dengan Al-Quran, Allah turunkan Al-Quran dengan 7 huruf. Begitupun sabda Nabi Muhammad SAW, beliau mengatakan bahwasanya inna hadzal Quran unzila ala 7 ahruf. Bahwasanya Al-Quran ini diturunkan dengan 7 huruf. Faqra'u ma tayassara minhu, maka silakan baca apa-apa yang mudah bagi kalian dari 7 huruf tersebut. Nah, pertanyaannya, apa itu huruf? Nah, para ulama berbeda pendapat terkait makna huruf yang disebutkan oleh Nabi Muhammad SAW. Al-Quran diturunkan dengan 7 huruf. Apa makna huruf di sini? Para ulama berbeda pendapat dengan berbagai macam alasan. Di antaranya, yang namanya huruf dalam bahasa Arab itu dimutlakan kepada beberapa makna. Ada huruf itu bisa bermakna qiraah, baca, bisa juga bermakna makna lainnya. Jadi disebutkan huruf itu maknanya lebih dari 1, maka para ulama ketika menafsirkan kalimat ucapan Nabi Muhammad SAW, huruf di sini berbeda. Nah, misalkan dialek, kemudian qiraah dan lain sebagainya. Ini alasan pertama. Alasan kedua, kenapa para ulama berbeda pendapat terkait makna huruf? Karena Nabi Muhammad SAW tidak menjelaskan dengan tegas apa itu makna huruf. Beliau yang mengatakan Al-Quran diturunkan dengan 7 huruf, kemudian tidak menjelaskan apa maksud dari 7 huruf tersebut. Maka disebutkan oleh Al-Imam As-Suyuti rahimahullah dalam kitab Al-Itqan, bahwasanya makna huruf ditafsirkan oleh para ulama sampai 40 penafsiran, saking banyaknya pengertian dari huruf tersebut. Tetapi 40 makna penafsiran dari kata huruf tersebut kembali kepada 4, dan yang logik kata beliau yaitu yang namanya huruf itu yaitu al-wujub. Jadi wajib cara membaca Al-Quran yang berbeda-beda sesuai dengan lughah Arab, sesuai dengan bahasa orang Arab, sesuai dengan dialek orang Arab. Jadi ini yang wajib, yaitu wajib-wajib atau sisi pembacaan yang berbeda-beda dari kalimat Al-Quran sesuai dengan 7 bahasa atau dialek orang Arab. ما الحكمة من إنزال القرآن على 7 أحرف؟ الله عز وجل أنزل القرآن على 7 أحرف،
فما الحكمة من إنزال القرآن على 7 أحرف؟ ذكر أهل العلم لذلك حكما أوصلها بعضهم إلى 9، أهمها تيسير حفظ القرآن الكريم على الأمة. من الحكم التي من أجلها أنزل الله تبارك وتعالى القرآن على 7 أحرف تيسير حفظ القرآن الكريم. قال عليه الصلاة والسلام: فاقرأوا ما تيسر منه، إن هذا القرآن أنزل على 7 أحرف فاقرأوا ما تيسر منه. فالحكمة الظاهرة من إنزال القرآن على 7 أحرف تيسير حفظه على الأمة، تيسير حفظه وقراءته أو قراءته وحفظه على الأمة. كذلك من هذه الحكم إعجاز القرآن الكريم للفطرة اللغوية عند العرب، وأيضا من مظاهر إعجازه أو من حكم نزوله على 7 أحرف الإعجاز في المعاني، إعجاز القرآن في ألفاظه وإعجازه في معانيه وتيسير قراءته وحفظه على الأمة. هذه أهم الحكم الظاهرة من إنزال القرآن على 7 أحرف. Selanjutnya, apa hikmahnya Al-Quran diturunkan dengan 7 huruf? Di antara hikmah tersebut tentu disebutkan banyak hikmahnya oleh para ulama. Di antara hikmah tersebut yaitu memudahkan menghafal Al-Quran, memudahkan membacanya, menghafalnya, memahaminya, dan yang mengamalkan Al-Quran. Ini terlihat jelas dari sabda Nabi Muhammad SAW. Beliau mengatakan, inna hadzal Qur'an unzila ala 7 ahruf. Sesungguhnya Al-Quran diturunkan dengan 7 bahasa, 7 huruf, 7 dialek. Maka faqra'u ma tayassaru min. Maka silakan baca sesuai dengan apa yang mudah bagi kalian. Ini dalam hadis ini dengan tegas di antara hikmah diturunkannya Al-Quran dalam 7 huruf yaitu untuk memudahkan, baik memudahkan membaca, menghafal dan seterusnya. Kemudian di antara hikmah diturunkan Al-Quran dengan 7 huruf yaitu nampaknya ijazul Quran, nampaknya kemukjizatan Al-Quran, lemahnya orang-orang untuk mendatangkan yang semisal Al-Quran. Karena Al-Quran itu mu'jiz fi al-fadlihi. Al-Quran itu mukjizat pada lafaz-lafaznya, susunan katanya itu mukjizat. Begitupun Al-Quran itu mu'jiz pada makna-maknanya, bukan hanya sekedar lafaznya yang mukjizat, bukan hanya sekedar lafaznya saja, tetapi termasuk makna juga, termasuk mu'jiz, termasuk mu'jiz. في عهد عثمان رضي الله عنه وقد ذكرنا ذلك وقع اختلاف بين المسلمين في هذه الأحرف التي نزلت على النبي عليه الصلاة والسلام لما اتسعت رقعة الإسلام واتسعت الفتوحات الإسلامية وحمل الصحابة الناس على حرف واحد وحرف قريش، أو كان كل واحد من الصحابة يقرئ قبل أن يحملوا على حرف واحد، كان كل واحد من الصحابة يقرئ بما سمعه من النبي عليه الصلاة والسلام. أنا نحب أن نفصل قليلا في هذه المسألة حتى تفهم ما معنى نزول القرآن على 7 أحرف. النبي عليه الصلاة والسلام، ولعل هذا الحديث يوضح لنا هذه المسألة ويزيل ما فيها من إشكال. عمر رضي الله عنه كان في المسجد فسمع أبي بن كعب رضي الله عنه يقرأ سورة الفرقان، قال فقرأها على أحرف كثيرة لم أسمعها من النبي صلى الله عليه وآله وسلم، لم يقرئنيها رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال فكدت أن أساوره، يعني كاد أن يهجم علي،
وهذا يدل على تعظيم الصحابة للقرآن، لأنه ظن أنه يقرأ من عند نفسه، يعني يؤلف أو يأتي بقراءة من عند نفسه. فقال فكدت أن أساوره ولكني تصبرت حتى انتهى من صلاته. قال فلببته بثيابه وقلت له من أقرأك القراءة التي كنت أسمع أو التي كنت تقرأ؟ قال أقرأنيها رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال كذبت، لأن النبي عليه الصلاة والسلام أقرأه أيضا سورة الفرقان لكن على أحرف أخرى أو على حرف آخر. قال فأخذه النبي عليه الصلاة والسلام فقال يا رسول الله إن هذا يقرأ سورة الفرقان أو قرأ سورة الفرقان على أحرف كثيرة لم تقرئنيها. قال أرسله يا عمر، فتركه فقال اقرأ يا هشام، فقرأ. أنا قلت أبي بن كعب؟ نعم. لا هشام، استغفر الله، هشام بن حكيم بن حزام. القصة وقعت بين عمر رضي الله عنه وهشام بن حكيم بن حزام، استغفر الله. فلما سمع عمر رضي الله عنه هشاما يقرأ سورة الفرقان على غير ما أقرأه النبي عليه الصلاة والسلام أخذه للنبي فقال يا رسول الله إن هذا قرأ سورة الفرقان على أحرف كثيرة لم تقرئنيها. قال أرسله يا عمر، فأرسله فقال اقرأ يا هشام، فقرأ فقال عليه الصلاة والسلام هكذا أنزلت. قال ماذا؟ هكذا أنزلت. إذن هشام رضي الله عنه، هشام بن حكيم بن حزام، كان يقرأ كما أقرأه النبي عليه الصلاة والسلام. ثم قال اقرأ يا عمر، قال فقرأت كما أقرأني النبي عليه الصلاة والسلام، يعني قرأ القراءة التي سمعها من النبي عليه الصلاة والسلام. فلما قرأ قال هكذا أنزلت. إذن النبي عليه الصلاة والسلام أقر قراءة هشام وقال هكذا أنزلت، وأقر قراءة عمر التي خالفه فيها هشام في أحرف كثيرة وقال هكذا أنزلت. ثم قال عليه الصلاة والسلام إن هذا القرآن أنزل على 7 أحرف فاقرأوا ما تيسر منه. إذن القراءات هذه مصدرها من أين؟ من أين؟ من النبي عليه الصلاة والسلام. ومن أين أتى بها النبي عليه الصلاة والسلام؟ وحي من عند ربه. إذن مصدر القراءات الوحي الرباني، وهذا من رحمة الله تعالى بنا أن أنزل القرآن على 7 أحرف. من رحمة الله تبارك وتعالى بنا أن أنزل القرآن على أكثر من حرف تسهيلا وتيسيرا على الأمة. الصحابة رضي الله عنهم بعد وفاة النبي عليه الصلاة والسلام رحلوا لنشر العلم وضربوا في الأرض يبتغون الأجر من الله جل وعلا في نشر وتبليغ دين الله جل وعلا. فكان كل صحابي يقرئ تلامذته بما سمعه من النبي عليه الصلاة والسلام. فحدث أن التقى هؤلاء الطلاب تلامذة الصحابة. أبي رضي الله عنه كان يقرئ كما سمع من النبي عليه الصلاة والسلام، معاذ رضي الله عنه كان يقرئ كما سمع من النبي عليه الصلاة والسلام، ابن مسعود كان يقرئ كما سمع من النبي عليه الصلاة والسلام، وأبو هريرة، وهكذا كل واحد كان يقرئ طلابه بما سمعه من النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فكان هؤلاء الطلاب منهم من يخرج غازيا في سبيل الله، مجاهدا في سبيل الله. كيف يصلون هؤلاء المجاهدون؟ كل واحد يصلي مع نفسه ولا يصلون خلف إمام واحد؟ فكانوا يصلي بهم إمام، يسمعون هذا يقرأ فيقرأ على خلاف ما يقرأ هو. كل واحد منهم يقرأ كما سمع من الصحابي. والصحابة رضي الله عنهم النبي عليه الصلاة والسلام لم يجمع لهم الأحرف ولا القراءات، بل كان عليه الصلاة والسلام يقرئ كل واحد بقراءة، يقرئ كل واحد على حرف معين. ما صح ولا ثبت أن النبي عليه الصلاة والسلام جمع لصحابي واحد بين أكثر من حرف، كان يقرئ كل صحابي على حرف واحد أو بقراءة واحدة. فكل صحابي علم أتباعه تلامذته بما سمع من النبي عليه الصلاة والسلام. هؤلاء لما اجتمعوا كان كل واحد منهم يقرأ بما سمع، فوقع الاختلاف حتى كاد أن يقتتلوا وكفر بعضهم بعضا. فلما رأى ذلك حذيفة رضي الله عنه قال لعثمان أدرك هذه الأمة قبل أن يختلفوا في كتاب الله اختلاف اليهود والنصارى. فجمع عثمان رضي الله عنه الناس على حرف واحد هو حرف قريش، واضح؟ ومن ثم جاء الرسم العثماني أو ما نسميه بالمصاحف العثمانية. كتب عثمان رضي الله عنه قيل 4 مصاحف وقيل 5 وقيل 6، وصلهم بعضهم إلى 8. كانت الكلمة التي فيها أكثر من قراءة إذا كان يحتمل الرسم ما فيها من قراءات ترسم بطريقة تحتمل الأوجه المتعددة. قال الله تبارك وتعالى
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أم فتثبتوا. وفيها أي في النساء وتحت الفتح قل فتثبتوا من الثبت والغير البيان تبدلا. قرأ حمزة والكسائي ومعهم العاشر قال في العاشر فتثبتوا نعم فتثبتوا، والغير بقية القراء قرأوا فتبينوا. إذن فيها قراءتان. كيف رسمت في المصحف؟ ما كان في نقط في بداية الأمر، لم يكن هناك نقط للحروف، فكتبت على نحو يحتمل القراءتين، الفاء بعدها الثاء، وقد تحتمل أن تكون تاء لأن ما فيه نقط، فكتبت فاء ثم ثاء ثم باء ثم تاء ثم واو ثم ألف. يمكن بدون نقط، إذا حذفت النقاط من الثاء والباء والتاء فيمكن أن تقرأ فتثبتوا فتبينوا، يمكن أن تقرأ هكذا وهكذا. فإن كانت الكلمة فيها أكثر من قراءة واحتملها الرسم رسمت وكتبت على نحو يحتمل الأوجه التي فيها والقراءات التي فيها حقيقة أو تقديرا. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، ماذا بعدها؟ مالك ولا ملك؟ قراءتان. ومالك يوم الدين راويه ناصر ومالك حز فز. في 4 من القراء 10 قرأوها مالك، عاصم الكسائي ويعقوب والعاشر قرأوا مالك يوم الدين. بقية القراء 6 قرأوها ملك. كيف رسمت في المصحف؟ من يذكر كلمة ملك أو مالك كيف كتبت في المصحف؟ ميم صحيح؟ فتحة بعدها ألف خنجارية قصيرة ثم لام ثم كاف. هذه الكتابة توافق قراءة ملك ولا مالك؟ أكثر من وجه أو من قراءة، وأمكن كتابتها ورسمها على نحو يحتمل هذه الأوجه تلك القراءات، رسمت هكذا مرة واحدة. أو تقديرا مثل كلمة الصراط والصراط، وعند صراط والصراط لقنبلة، يعني قرأ قنبل من القراء 7 بالسين ووافقه من 3 وبالسين طب رويس عن يعقوب، فصار فيها قراءة بالسين وقراءة بالصاد. طيب كيف ترسم؟ تكتب كلمة الصراط عندما نقرأها بالسين وفوقها سين، التي فيها أكثر من قراءة ويمكن رسمها بنحو يحتمل الأوجه القراءات التي فيها، ترسم على نحو واحد وصورة واحدة تحتمل القراءتين. أو تقديرا، طيب إن كان فيها أكثر من قراءة ولا يمكن أن ترسم على نحو يحتمل هذه القراءات المتعددة، مثل سارعوا إلى مغفرة من ربكم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم، وقل سارعوا لا واو قبل كمن جلى، بدون واو لمن؟ كمن جلى ابن عامر ونافع. طب هذه كيف كتبت في المصحف؟ كيف نكتب سارعوا وسارعوا؟ كيف تكتب بالواو وبدون الواو؟ لا يمكن، صحيح؟ فكان عثمان رضي الله عنه أو أمرهم عثمان إن الكلمة التي فيها أكثر من قراءة ولا يمكن أن تكتب على نحو واحد أن يجعلوها في بعض المصاحف، في بعض النسخ. المصاحف العثمانية قلنا النسخ كم؟ من 4 إلى 8، قيل 4 قيل 5 قيل 6 قيل 8 مغفرة من ربك. واضح؟ الأمثلة كثيرة لكن حتى لا يطول بنا الوقت. المصاحف العثمانية كانت على هذا النحو، القراءة أو الكلمة التي فيها أكثر من قراءة يحتملها الرسم ترسم على نحو واحد، وفي جميع المصاحف هكذا. أما إذا كان فيها أكثر من قراءة ولا يحتملها الرسم فترسم في بعض النسخ أو تكتب في بعض النسخ على نحو وفي بعضها على الوجه الآخر، وبذلك كان الرسم العثماني. وبه تمايزت القراءات المتواترة من الشاذة. كيف نعرف أو نضبط القراءات المتواترة؟ القراءات المتواترة ما كانت ضمن القراءات العشر. القراءة الشاذة ما خلت أو ما خرجت عن القراءات العشر، يعني أي قراءة. واحد يقول لك مثلا فهل عسيتم، هذه من القرآن ولا ليست من القرآن؟ قراءة متواترة ولا ليست متواترة؟ قل له هل هي في القراءات العشر أم لا؟ موجودة فيها؟ نعم هي قراءة نافع بالكسر، إذن هي قراءة متواترة. إن توليتم هكذا بالبناء المجهول، قراءة متواترة ولا غير متواترة؟ أو قراءة صحيحة أو غير صحيحة؟ نعم. لماذا؟ لأنها قراءة رويس عن يعقوب فهي متواترة.
واضح؟ فالقراءات المتواترة هي القراءات العشر، ما كان خارجا عنها وليس فيها ولا داخلا فيها فهو من القراءات الشاذة. فتباينت وتمايزت القراءات وعلمنا القراءة الصحيحة والمتواترة من الشاذة بالأمرين، بالجمع العثماني والموافقة لرسم المصحف وموافقة العرض الأخيرة. فعثمان رضي الله عنه لما جمع القرآن اشترط على اللجنة التي عينها لجمع المصحف أن تكون القراءة موافقة لآخر عرضة عرضت على النبي عليه الصلاة والسلام، الذي قال كان جبريل يدرسنا القرآن في رمضان، في كل رمضان مرة. لما كان هذا العام الذي مات فيه عليه الصلاة والسلام درسه مرتين. هذه العرضة الأخيرة هي التي بنوا عليها المصحف العثماني. واضح؟ بارك الله. Baik. Selanjutnya terkait pembahasan sab'atul ahruf, beliau menceritakan bahwasanya di zaman Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, karena sebagaimana maklum bersama bahwasanya yang namanya Al-Quran, para sahabat mereka langsung mengambil dari Nabi Muhammad SAW, dan mereka membaca sesuai dengan apa yang mereka dengar dari Nabi Muhammad SAW. Dan setiap sahabat, tidaklah Nabi Muhammad SAW membaca kepada mereka kecuali hanya satu qiraah saja, satu huruf saja. Untuk memperjelas makna huruf di sini, maka perhatikanlah kisah yang terjadi antara Hisham bin Hakim bin Hizam dengan Umar bin Khattab. Dia semakin jelas apa itu makna huruf dengan mendengarkan kisah berikut ini. Yaitu Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mendapati seorang sahabat yang lainnya, yaitu Hisham. Dia sedang sholat di masjid dan membaca surah Al-Furqan. Membaca surat apa? Al-Furqan. Kemudian Umar mendengar dari Hisham tersebut bacaan surah Al-Furqan yang berbeda dengan apa yang Umar dengar dari Nabi Muhammad SAW. Kemudian Umar tunggu sampai Hisham beres. Kemudian Hisham beres dari bacaannya, dari sholatnya. Umar langsung tanya kepada Hisham, apa yang kau baca, dari siapa kau baca bacaan seperti ini? Kata Hisham, aku mendengarnya dari Nabi Muhammad SAW bacaan seperti ini. Kata Umar, apa? Aku pun membaca surah Al-Furqan tapi bacaannya tidak seperti ini. Akhirnya apa? Keduanya pergi kepada Nabi Muhammad SAW untuk memperjelas dan mempertegas terkait hal ini. Maka mereka keduanya pergi kepada Nabi Muhammad SAW. Kemudian Umar mengatakan, ya Rasulullah, ini Hisham membaca surat Al-Furqan yang mana aku tidak mendengarnya darimu, berbeda dengan apa yang kau bacakan kepadaku. Kemudian kata Nabi Muhammad SAW, baca, wahai Hisham. Kemudian Hisham membaca surah Al-Furqan, dan kata Nabi SAW, seperti inilah Al-Quran diturunkan. Ini dari Hisham. Kemudian Nabi Muhammad SAW menyuruh Umar untuk kembali membaca surah Al-Furqan. Baca ya Umar. Umar membaca surah Al-Furqan. Kemudian kata Nabi SAW, hakada unsilat, seperti inilah Al-Quran diturunkan. Jadi kepada Hisham yang bacaannya berbeda dengan Umar seperti ini diturunkan, kepada Umar seperti ini diturunkan. Kata Nabi SAW, beliau bersabda bahwasanya Al-Quran ini diturunkan dengan 7 huruf, berarti 7 bacaan. Maka faqra'u ma tayassara minhu. Maka silahkan baca oleh kalian apa-apa yang mudah bagi kalian. Karena ketika seorang sahabat mereka menyebar, berdakwah jalan Allah Subhanahu wa taala ke berbagai macam negeri, maka mereka itu mengajarkan murid-muridnya sesuai dengan apa yang mereka dengar dari Rasul, dari Al-Quran. Para sahabat
mereka ketika wafat Nabi SAW, mereka tidak diam di Madinah. Mereka menyebar ke seluruh pelosok negeri, pelosok dunia. Apa? Mengajari manusia Al-Quran, mengajari manusia Islam. Dan tentu ketika mereka mengajari Al-Quran sesuai dengan mereka yang dengar dari Nabi Muhammad SAW. Nah, ketika para sahabat mengajari murid-muridnya sesuai dengan apa yang mereka dengar, tentu muridnya membaca sesuai dengan apa yang mereka dengar dari para sahabat. Sehingga apa? Semakin berbedalah bacaan kaum muslimin pada saat itu. Dan puncaknya terlihat perbedaan ketika ada perkumpulan ma'arakah atau perperangan. Yang mana para murid, para sahabat itu mereka pergi berperang, berkumpul pada suatu tempat dan satu sama lain membacakan Al-Quran. Bahkan menjadi imam di dalam sholat. Imamnya kok beda bacaannya seperti apa yang dibacakan oleh sahabat kepada saya. Nah, di sini apa? Terjadi perselisihan antara manusia. Kok bacaan Al-Quran seperti ini? Sahabat membacakan kepadaku tidak seperti ini bacaannya. Hampir-hampir mereka apa? Saling perang. Hanya karena bacaan Al-Quran. Dan hal ini dilihat oleh Hudzaifah ibn Yaman, seorang sahabat yang mulia. Melihat kaum muslimin berselisih pendapat terkait Al-Quran, terkait bacaan Al-Quran, maka Hudzaifah pergi ke Utsman bin Affan yang pada saat itu termasuk khalifah, kemudian menyarankan agar mengumpulkan manusia pada satu mushaf, pada satu bacaan. Nah, ini awal mulanya muncul ide atau gagasan adanya pengumpulan Al-Quran pada satu mushaf, yaitu pada zaman siapa? Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Jadilah Utsman bin Affan menerima ide tersebut dan berinisiasi menjadikan Al-Quran itu hanya pada satu mushaf saja, tidak lebih, agar apa? Kaum muslimin tidak berselisih. Dan yang namanya mushaf Utsmani ini apa? Dia sesuai dengan bacaan yang bisa dibaca kaum muslimin dengan mudah. Karena di sana ada Rasm Utsmani yang mana ditulis bisa dengan berbagai macam bacaan. Contohnya tadi disebutkan apa? Idza jaa fasikun binaba'in fatabayyanu. Ada kata apa? Fatabayyanu. Ini dalam mushaf kita yang sudah ada titiknya, jelas fatabayyanu. Adapun di zaman Utsman maka nggak ada titiknya itu. Titik tahu? Nah, nggak ada titik, jangankan harokat, titik pun tidak ada. Nah, kata fatabayyanu ini bisa masuk dalamnya fatasabbatu. Fatasabbatu, fa-nya hilangkan titiknya. Kemudian ta, ya-nya hilangkan. Mirip nanti bentuknya, nanti antum bisa coret-coret di buku antum. Fatabayyanu jadi fatasabbatu. Nggak ada titik, sehingga tadi dua qiraah bisa dikumpulkan dalam satu mushaf. Jadi satu mushaf bisa lebih dari satu qiraah. Kenapa? Karena dulu tidak ada titik. Jadi Rasul Utsmani itu jika masih memungkinkan untuk menulis dengan tulisan yang bisa dibaca dengan berbagai macam qiraat, maka hal tersebut akan ditulis sesuai dengan qiraah yang bisa dibaca pada Al-Quran. Contohnya misalkan sama kayak Maliki Yaumiddin. Bisa bacanya apa? Bisa Maliki Yaumiddin dipanjangkan, bisa juga apa? Dipendekkan. Gimana? Maliki Yaumiddin. Kalau di mushaf Utsman gimana? Utsmani yaitu kalau secara zahirnya, secara hakikatnya yaitu Malik atau Malik. Malik pendek. Secara hakikatnya pendek, mim, lam, kemudian kaf. Akan tetapi secara takdirnya ada alif kecil di situ yang menandakan apa? Panjangnya bacaan. Paham tuh? Begitupun ada tadi contohnya sirat sama sirat. Ada yang pakai so, ada yang pakai sin. Penulisannya gimana? Yaitu di atas so ada sin kecil, kayak sama baspo juga, baspo atau baspo. Apa? Di atas so itu ada sin kecil. Ini di dalam penulisan mushaf. Jadi dalam penulisan mushaf itu ada dua kemungkinan. Kemungkinan pertama ini yaitu
satu tulisan tapi masih memungkinkan banyak qiraah. Seperti tadi Maliki sama Malik yang ini. Begitupun fatabayyanu sama fatasabbatu. Nah, ada di sana yang qiraahnya itu tidak mungkin dijamak dalam satu mushaf. Contohnya apa? Sari'u dengan wasari'u. Ada huruf wawunya sebelum sari'u. Sari'u sama wasari'u. Beda nggak? Beda, ada wawunya. Nah, ini gimana caranya? Nggak mungkin ini disatukan dalam satu mushaf. Caranya gimana? Yaitu ditulis dengan mushaf yang berbeda. Masih mushaf Utsmani, yang mana mushaf Utsmani itu ada yang menyebutkan 4, 5, 6, bahkan sampai 8. Nah, pada mushaf tertentu berarti ditambahkan wawu, wasari. Pada mushaf yang ini, misalnya mushaf A contoh. Adapun pada mushaf B, contoh misalkan tidak pakai wa, langsung sari'u. Kenapa ini nggak bisa dijama dalam satu mushaf? Kalau tadi masih bisa dijama. Paham tuh? Baik. Selanjutnya, hal inilah yang membedakan antara qiraah mutawatirah dan qiraah syadah. Qiraah mutawatirah itu apa? Qiraah asyrah. Qiraah ya 10. Qiraah yang 10 ini mutawatir. Mutawatir dari Utsman bin Affan dari Nabi Muhammad SAW. Dan qiraah mutawatirah ini apa? Sesuai dengan Rasul Utsmani. Jadi yang namanya qiraah mutawatirah ini sesuai dengan Rasul Utsmani. Berarti kalau qiraah syadah gimana? Tidak sesuai dengan Rasul Utsmani. Begitupun qiraah mutawatirah ini apa? Sesuai dengan bacaan terakhir Nabi Muhammad SAW ketika membacakan kepada Jibril alaihissalam. Karena di akhir-akhir masa Nabi Muhammad SAW, beliau membacakan Al-Quran kepada Jibril berapa kali? 2 kali. 2 kali. Hal ini sebagai bacaan terakhir Nabi Muhammad SAW dan bacaan yang dipakai dan disebut dengan bacaan mutawatirah atau qiraah mutawatirah. ننتقل الآن إلى تعريف بالقراءات والقراء. القراءات جمع قراءة، والقراءة مذهب من مذاهب النطق في القرآن يذهب به إمام من الأئمة يخالف به غيره. عندنا 4 مصطلحات يجب أن نفرق بينها. عندنا القراءة والرواية والطريق والوجه. رواية أو قراءة ورواية ووجه وطريق. القراءة ما نسب إلى إمام واتفق عليه راوياه. كل إمام عندنا الأئمة 10: الإمام نافع وله راويان قالون وورش. الإمام الثاني ابن كثير روياه البزي وقنبل. الإمام الثاني أبو عمرو البصري له رويان الدوري والسوسي. الإمام الرابع ابن عامر الشامي روياه هشام وابن ذكوان. الإمام الخامس إمام عاصم له رويان شعبة وحفص. السادس حمزة له رويان خلف وخلاد. الإمام السابع الكسائي له رويان هما أبو الحارث ليث ودوري الكسائي. هؤلاء الأئمة 7 ورواتهم. الثلاثة المتممون لل10: الإمام أبو جعفر له رويان ابن وردان وابن جماز. الإمام يعقوب وروياه رويس وروح. والعاشر خلف العاشر روياه إسحاق وإدريس، وإسحاق مع إدريس عن خلف تلا. فهؤلاء هم القراء 10. كل إمام من هؤلاء الأئمة له راويان. واضح؟ القراءة ما نسبت إلى الإمام واتفق عليها الراويان. نافع يقرأ مالك يوم الدين بدون ألف، إذن قالون يقرأها عن نافع مالك يوم الدين، وورش يقرأها عن نافع مالك يوم الدين بدون ألف. إذن هذه تسمى قراءة ولا رواية؟ تسمى قراءة. لماذا؟ لأن الراويين اتفقا عليها. ما نسب إلى إمام أو أكثر من إمام واتفق عليها الراويان عن الإمام، هذه تسمى ماذا؟ تسمى إيش؟ قراءة. إذن القراءة ما نسب إلى الإمام واتفق عليها الراويان. طب الرواية، أنت تقرأ تقول أنا أقرأ برواية حفص
عن عاصم. إيش الرواية؟ ما نسب إلى الآخذ عن الإمام. الرواية تنسب إلى من؟ إلى الآخذ عن الإمام، ليست إلى الإمام مباشرة واتفق عليها الراويان، بل تنسب إلى الآخذ عن الإمام. مثل ماذا؟ سكتات حفص الأربع. وقيل من راق كلا بل ران على قلوبهم. هذه السكتات الأربع ممن فرد بها حفص عن عاصم. إذا أقرأ حفص عن عاصم، فلما أتي إلى هذه المواضع أسكت. عوجا قيما لينذر. واضح؟ عوجا قيما بالسكت. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر. كلا بل ران على قلوبهم. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن. بالسكت. هذه السكتات خاصة بمن؟ بحفص عن عاصم. إذا هذه تسمى إيه؟ رواية نسبت إلى الآخذ عن الإمام. إذا الذي ينسب إلى الإمام واتفق عليه الراويان يسمى قراءة. الذي ينسب إلى الآخذ أو الراوي عن الإمام يسمى ماذا؟ يسمى رواية. يسمى رواية. واضح؟ وأما الطريق ما نسب إلى الآخذ عن الإمام. الذي ينسب إلى الآخذ عن الإمام. يقول مثلا أقرأ برواية ورش عن نافع من طريق الأزرق. من طريق الأزرق، هذا يسمى الطريق. إذن القراءة تنسب إلى الإمام ويتفق عليها الراويان. الرواية ما نسب إلى الآخذ عن الإمام. الطريق ما نسب إلى الآخذ عن الإمام. أما الوجه هو الخلاف أو تعدد ما ينسب إلى الإمام. الأوجه، يقول مثلا طبعا الأوجه هذه أو الوجه منهم ما هو واجب ومنهم ما هو جائز. الخلاف الجائز كالأوجه التي للبسملة بين السورتين، لما تنتهي من سورة ثم تبسمل ثم تبدأ في السورة الثانية ألف لام ميم، هذا وجه قطع الجميع. أو تصل الجميع أو تقطع الأول وتصل الثاني والبسملة بأول السورة، هذه تسمى الأوجه الجائزة للبسملة بين السورتين. هذا خلاف جائز ولا واجب؟ خلاف جائز، بمعنى أنك يمكن أن تقتصر على وجه واحد. واضح؟ الحمد لله رب العالمين بالقصر، العالمين توسط، العالمين الإشباع، المد العارض للسكون، لكن فيه القصر والتوسط والإشباع. هذا خلاف، هذه أوجه متعددة. لكن الخلاف جائز ولا واجب؟ جائز، بمعنى الاتيان بها حتى تجاز في هذه الرواية أو في تلك القراءة. مثلا أوجه ورش في مد البدل. ورش له في مد البدل 3 أوجه: القصر والتوسط والإشباع. هذه الأوجه في كل كلمة لابد أن تأتي بها حتى تستوفي رواية ورش عن نافع من طريق الأزرق. تقول يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. وهكذا تنسب إلى الآخذ عن الإمام ولو بعد، ولو كان بينه وبين الراوي عن الإمام أكثر من سند أو أكثر من راوي. والوجه اللي هي الخلاف الذي قد يكون واجبا وقد يكون جائزا. Selanjutnya terkait pembahasan al-qiraat wal qurra. Al-qiraat wal qurra, bacaan-bacaan dan qurra, para pembaca Al-Qur'an. Baik, di sana ada 4 istilah yang hendaknya kita pahami agar kita bisa membedakan dari keempat istilah tersebut. Ada istilah di sana. Yang pertama al-qiraah. Al-qiraah. Yang mana? Qiraah. Kemudian
sepakat dua perawi atas bacaan imam tersebut. Karena yang namanya qiraah di sana ada imam yang membacakannya seperti Nafi', kemudian Ibnu Katsir, kemudian Asim, Hamzah, Kisai, Abu Ja'far, Ya'qub dan seterusnya. Dan dari setiap imam qiraah ini ada dua orang yang meriwayatkan darinya. Seperti Imam Nafi' misalkan, beliau mempunyai qiraah yang mana pada qiraah tersebut sepakat perawi atas qiraah tersebut yaitu Qalun dan Warsh. Qalun dan Warsh termasuk dua perawi yang meriwayatkan dari Imam Nafi'. Contoh bacaannya misalkan Maliki Yaumiddin. Nah, ini sepakat antara Qalun dengan Warsh ngambil qiraah dari Imam Nafi' dengan bacaan Maliki Yaumiddin. Berarti bacaan ini disebut dengan apa? Qiraah. Qiraah. Kenapa? Dua imam perawi ini sepakat bacaannya sesuai dengan imamnya, yaitu Imam Nafi'. Ini istilah pertama, yaitu qiraah, yang dinisbahkan kepada imam, kemudian yang mengambil dari imam ada dua rawi dan rawi tersebut sepakat, tidak berbeda pendapat. Nah, hal inilah yang membedakan dengan Abi Asim misalnya. Sepakat antara yang meriwayatkan darinya Syu'bah dan satu lagi adalah Wahid bin yani rawi an Asim Syu'bah wa Hafs. Baik. Riwayah di sana ada bacaan yang berbeda antara satu periwayat dengan periwayat yang lain. Misalkan Al-Imam Asim, Imam qiraah. Di sana ada dua perawi, dua yang meriwayatkan, pertama Syu'bah, yang kedua Hafs. Nah, dari kedua riwayat ini ada perbedaan antara Syu'bah dan Hafs, di antaranya terkait sakta. Nah, terkait sakta, mereka nggak sepakat terkait sakta ini. Yang ada saktanya itu qiraah Hafs an Asim, ada saktanya. Contoh misalkan firman Allah kallabal qona, ini sakta. Nah, ini bukan qiraah, tapi apa? Riwayah. Karena qiraah itu orang yang mengambil dari imam. Adapun riwayah maka berbeda pendapat antara orang yang mengambil dari imam. Betul? Baik. Selanjutnya istilah thariq. Istilah thariq yang pertama al-qiraah, kemudian riwayah, kemudian thariq, yaitu apa-apa yang dinisbahkan dari yang mengambil, kalau bahasa Arabnya ma'yun sib ilal akhiri anil imam, yaitu yang dinisbahkan kepada salah seorang periwayat yang mengambil dari muridnya imam, dari imam. Berarti lebih panjang lagi. Kalau yang pertama qiraah apa? Langsung dari imam. Kalau yang riwayah ngambil dari murid imam. Adapun yang thariq maka di bawahnya lagi dari muridnya imam. Itu. Nah, ini disebut dengan apa? Thariq. Ini lebih panjang lagi jalannya. Ini istilah yang ketiga. Kemudian istilah yang keempat yaitu al-wajh. Wajh, adanya sisi bacaan yang berbeda. Al-wajh, adanya sisi bacaan yang berbeda. Dan ini ada yang wajib, ada yang jaiz. Jadi bedanya bacaan ini ada yang boleh, ada yang wajib. Kalau yang boleh misalkan bacaan terkait mad aridli sukun. Ini ada pilihan, boleh, jaiz, boleh dipanjangkan 2 harokat. Alhamdulillah alamin 2 harokat, atau berapa harokat? 4. Alhamdulillah alamin 4. Boleh juga 6 harokat. Alhamdulillah alamin. Boleh. Ini artinya apa? Wajib. Yaitu sisi pembacaan dalam membaca Al-Quran. Ini jaiz, boleh. Nah, di sana yang boleh juga contoh misalkan apa? Terkait menyambungkan bismillah dengan awal surat. Ada berapa wajah? 4. Nah, ini boleh memilih, boleh misalkan bismillah qatul jami, bismillah dulu beres kemudian awal surat. Begitupun wasl jami, menyambungkan seluruhnya. Bismillah
langsung awal surat. Ini jaiz, boleh. Tentu. Nah, di sana ada yang wajib. Wajib harus seperti itu. Kalau jaiz kan pilihan. Kalau wajib berarti harus. Contohnya apa tadi? Terkait qiraah yang harus dipanjangkan terkait qiraah warf. Itu kalau ada badal, mad badal harus dipanjangkan. Contohnya tadi apa? Amanu harus dipanjangkan. Tapi panjangnya boleh 2, boleh 4, boleh 6. Tapi harus dipanjangkannya harus. Nah, ini wajibnya. Wajibnya harus dipanjangkan. Harus dimadkannya itu panjang. Adapun kadar madnya ini jaiz. Boleh 2, boleh 4, boleh 6. هناك ضوابط للقراءة المتواترة حتى تكون القراءة متواترة. القراءة المتواترة ما جمعت 3 أركان: أن تكون موافقة لرسم المصحف، وموافقة لوجه من أوجه اللغة العربية ولو كان ضعيفا، مع صحة السند المتواتر. أركان القراءة الصحيحة المقبولة: أن تكون صحيحة السند، موافقة لرسم المصحف، وموافقة لوجه من وجوه اللغة العربية. قال ابن الجزري رحمه الله: فكل ما وافق وجه نحوي وكان للرسم احتمالا يحوي وصح إسنادا هو القرآن فهذه 3 الأركان. أركان القراءة الصحيحة المتواترة أو المقبولة اللي ضد الشاذة 3: صحة السند، وموافقة وجه من وجوه اللغة العربية، وموافقة رسم المصحف. إذا اختل أحد هذه الأركان أو إذا اختل منها ركن أو أكثر فهي قراءة شاذة غير متواترة. قلنا ضابط القراءات المتواترة ما كان داخل القراءة العشر، ما كان من القراءة العشر فهو قراءة متواترة. القراءة الشاذة ما كان خارجا عن القراءات العشر. Baik. Selanjutnya terkait pembahasan al-qiraah mutawatirah, yaitu bacaan yang mutawatir. Bacaan yang mutawatir ini mempunyai 3 syarat yang harus terpenuhi. Yang pertama, harus sahih sanadnya. Sanadnya harus sahih. Jika sanadnya tidak sahih, berarti bukan qiraah mutawatirah, tapi qiraah syadzah. Kemudian syarat yang kedua, mesti ada dalam bahasa Arab. Mesti qiraah tersebut termasuk qiraah yang ada dalam bahasa Arab, meskipun dhaif bahasa Arabnya, tapi termasuk bahasa Arab. Berarti kalau misalkan ada qiraah yang bukan termasuk bahasa Arab, qiraah syadzah. Kemudian yang ketiga, syarat yang ketiga yaitu jika ingin dikatakan qiraah mutawatirah mesti cocok sesuai dengan rasam Utsmani, mushaf Utsmani. Kalau tidak sesuai dengan mushaf atau rasam Utsmani, maka tidak disebut qiraah mutawatirah. Jadi kalau ingin disebut qiraah tersebut adalah qiraah mutawatirah, mesti terpenuhi 3 syarat. Isnadnya sahih, kemudian ada dalam bahasa Arab, kemudian sesuai dengan rasam atau mushaf Utsmani. Jika salah satu dari 3 ini tidak ada, berarti itu termasuk qiraah syadzah. بعد ذلك ننتقل إلى مبحث آخر من مباحث علوم القرآن، وهو التلاوة والتجويد، ومن أهم مباحثه الوقف والابتداء. الوقف والابتداء، والعلماء يبدأون بالوقف مع أن الأصل أن تبدأ أولا. الابتداء يكون قبل الوقف، تبدأ بالقراءة ولا تقف في القراءة.
تبدأ تقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. فالبدء قبل الوقف، ولكن لأهمية الوقف بدأ العلماء به فقالوا الوقف والابتداء، وإلا فإن الإنسان يبدأ القراءة قبل أن يقف في أثناء قراءته. الوقف له 4 أنواع أو أقسام على المشهور: الوقف التام، والوقف الجائز أو الكافي، والوقف الحسن، والوقف